No nii. Neitla külas, Rohusaare metsas. Keegi on ehitanud meile metsa sellise platvormi. Lapsed on vist kuskilt puitu pihta pannud. Igatahes ma siin sügisel tõstsin selle laua maast sinna peale. Liigutatud seda ei ole. Sellest kohast saab siis metsatöö staap. Päris korralik koht. Nii. Siia tulebki arvatavasti. Tuleb ka natukene, kuna see on päris ilusti siin selle sissekäigu lähedal, seal on truup. Ja, siin on kerget võsa, kerget kaske, mõned kuused, Aga nüüd ongi selline see mets siin on ja seda on siis 3,5 hektarit. Kass, kuusk, kõik segamini. Eks sellega tuleb midagi tegema hakata, et siin samas näen kohe praegu on juba siin üleval on surnud kaske ja juba vaikselt kuivavad kaske ja siin tuleb hakata vaatama, et mida selle metsaga teha ja nüüd ma jalutangi siin natukese ringi ja tutvun. Võtan siit samast telefonist Peterlichi relaskoobi programmi lahti, et mõõdame rinnaspindala ära, vaatame, kui palju see siin 20 aastaga muutunud on, kuna metsamajanduskava on 20 aasta tagune ja siis peab vaatama, et siit nüüd on näha, et vaatan ka kaugelt väga näha ei ole, aga et oleks, et on kuivanud kuusk, et ei oleks üraski kahjustusi. Et siit seda kütet ja paberipuud ja võib-olla ka mingit peenpalki, aga nooremat kuuske ma kindlasti ei puutu, et võib-olla võtab siit vastupidi kõrvalt näiteks siin on noor kuusk ja kass kõrvuti. Kass piitsutab, et sellest juba selle võiksid nagu maha võtta. Ja loomulikult lõputult kasvus alla jäänud sellist noort kuuske, mis kõik võib sellisest Poola purustajast revakist läbi lasta. Ütleme nii, et ühele mehele peaksin jaguma seda tööd lõputult. Siin on kahes küljes on Jägala jõe ülemjooks ja siis kahes küljes siin nüüd paistab on kraav, et siin all on kraav. Need kased on veel meie maa peal ja siis teisel pool, mis on seal ümber kukkunud, see peaks juba olema naabri ehk valla maa peaks ta olema. Ja sinna on ka 70 alguses kuskil majandus, aga pärast ämma puututud, et see metsatükk on täiesti looduslikuna säilinud ja kunagi 70-ndatel on siit veel Tiina vanemad kütet teinud, aga nüüd on, mina olen siin 30 aastat olnud, ei ole siin mitte midagi toimunud ja ennem seda ka, et vaata üks 40 aastat ei ole selles metsas mitte midagi tehtud, et see hakkab juba selliseks kergelt ürgmetsalaadseks metsaks minema ja eks see alune võsa, mis siin on, see seda tõestab ka. Aga ütleme nii, et puidu tagavara siin ikka on, et need kuused on ikka päris moodi ja mingisuguse ilusa asja me peame sellest tegema. Päris kindlasti ei tule siia mingit lageraiet, kuna
no siin ei olegi 50 meetrit on veekaitsetsooni, nii et kui siis mõni kergtehnika, et see võib tulla küll jah, kerge harvester, kas mingi usevuud või Novotni või midagi taolist ja loomulikult soemehed minu isikus ja võib-olla mõni veel, aga selline see mets on ja täiesti mõnusalt kuiv kask, pole ainult mees ja saekütteks ära ja umbes 5% on ka sellist mändi sees, et päris kindlasti sellist suurt 110-120 aastast mändi, et seda kindlasti ei torgi. Siin on seda metsas umbes 50% või vabandust, 5% kogu puistu tagavarast. Nii et ka jälle üks kena lagendik ja kuskil siin peaks olema ka kunagine metsa väljaveotee sisse lõigatud, aga selle leidmine on juba suhteliselt keeruline, et siin tundub selline nagu natukese lagedam koht olevat ja noort võsa, et peaks minema taha põllu peale ja siis sealt juba tee peale, nii et kuna jah, kahes küljes on jõgi, vahel on küll teega piirnev, aga tuleb siit ringiga sõita, et siit nukast nagu üle ei saa. Ja sellepärast saigi siis koolis käidud. Nii Pärnu Kutsehariduskeskuses, jah, siit on nüüd see pikk risti tee, et siit saab hakata siis välja vedama. Sai Pärnus käidud ja Luual käidud ja nüüd veel ohtlike puude langetamine ja on ka saemehe paberid riiklikul tasemel, nii et nüüd vaatad seda metsa vähe teise pilguga, saad aru ka, mis siin on ja mida siin teha tuleb. Selline huvitav värk. Ma lähen siis konden edasi, vaatan, mõtisklen. Aitüma!